Siapalah itu ya? Apa, Repan? Kenapa kau kejar orang itu? HP awak dilarian paja tu, ah. Janganlah kau kejar. Nanti kalau kau kejar dia jatuh kayak mana? Nanti kau masuk kantor polisi. Mati dia. Nanti keluarganya minta pertanggungjawaban. Kayak gitu loh yang kutengok di TV-TV sekarang. Ada loh jambret itu mati gara-gara dikejar apa yang dijambretnya. Jadi tersangka lah kau nanti. Eh, mangalo jadi tersangka kecek apak, baa yang main larian HP wak mah, mancuri mah, jambret. Kau usah kau kejar, kalau HP mah tinggal beli. Eh, kecek apak gampang-gampang je beli HP, model takantuik je beli HP dek apak. Utang ka apak je lo, iyo lo, HP lo kecek apak. Eh, nggak mau kau, nggak usah, nggak apa-apa.